vanua. Qiri ena 3314766 ena kena itukutuku matata. The Total Event Company. FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Rewa na vanua au gole mate kina, ni ko tu yawa sara mai Igiladi, au tu qo e Viti. Daru dau veiraici ena valamata ga, ni dei na waqa cava oqo. Mua na i cake, vutia mai Rewa nomu koro. Sa i ketei e Savusavu, nomu oro ni vasu mai Ca'au. Iko tu ga noqu bula taucoko, mai ena ma'e papa mo kila. Au na wawa tu ga mataka mica, se cava na dede ni veiqaravi mai keri, yavutaki oti na dina mo kila. Totolo mai Niusalama Lomaca. Veisiga niu dau tu ka nanumi iko, qaravi ni nomu isulu, au via vakacaia, draki se draki vinaka, au na wawa tu ga me yacova a gauna ga koya. Tutu coqa tu na gagano e Viti, sega tale ni veiwali se dodomo vakababa. Vakanuinui daru na mai sota tale, dua totolo mada ga. Au na wawa tu ga mataka mica, se cava na dede ni veiqaravi mai keri, yavutaki oti na dina mo kila. Totolo mai Niusalama Lomaca. Au na wawa tu ga mataka mica, se cava na dede ni veiqaravi mai keri, yavutaki oti na dina mo kila. Totolo mai Niusalama Lomaca. Yavutaki oti na dina mo kila. Totolo mai Niusalama Lomaca. Yavutaki oti na dina mo kila. Totolo mai Niusalama Lomaca. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia, sivi toka vei keda na 9 ena 4 na miniti ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, noda iyau tale tu ni na botiboti ena bogi vinaka edaidai. Ena vuku ni kena mai donumaki tale tiko ena vuku ni noda porokaramu qo ni na botiboti ena wase ni gauna vinaka qo. Vakabula tiko ga yani, vakabula raraba tiko ga yani vei kemuni kece na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, ena veivanua duidui ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka qo. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani. Vakabula tale tiko ga yani qori vei kemuni na sema tiko mai ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM. Vaka kina vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena live Facebook page ni Viti FM, da dau vata tiko mai kina ena bogi edaidai. Bak Samuela, ni bula vinaka naita. Dau sema tiko mai qori mai Khalsa Road ena bogi nikua. Vakakina vei mataqali Elesi Tinai Tukana, ni bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vakauasivi vei iratou kece tale ga na vo ni nasi qori mai Hawaii, e. Sa loloma bibi tale ni itokani veiqaravi. Rachel Naqilarua. Dou bula vinaka, me nanumi yani kina vei Delana ena Sesevia, ena Colo kei Nadi. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani, vakakina vei Ratu Jone, ni bula vinaka. Tinai Tubuna Matakibau, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori mai Nasau, na korotubu mai Ra. Ena vuvale na Iore kei Tabarua, kei ira kece sara na lewe ni vuvale o Navunidrivi, sega ni guilecavi kina o Sione mai Niusiladi, sema tu mai kina ena bogi edaidai. Okay, na noda italanoa lasa ena bogi nikua. Qo na revurevu gona. Na yaca ni talanoa qo na revurevu ni ceru glue. Na revurevu ni ceru glue. Qo na noda italanoa lasa. Qo na nona italanoa, se na italanoa me baleta tiko ga e dua na cauravou, se sa viavia gone yalewa tiko na cauravou qo. Ka dau vakatokai tale tu ga me kilai tu me o Rosi ni Lolobu. Ia, vei kemuni na sema tiko mai oqo, e tukuna sara ga o koya vei au, o yau na Rosi ni Lolobu. Sa talanoa tiko vei au na vuku ni soso qo, na vakayacori tu ga ena mua ni macawa sa oti, mani talanoa sara tu o koya, me talanoa tiko ga mai vei keitou na gunu yaqona vaka tiko. Au sa qai bau lai raica vakadua me tiko e dua na Rosi ni Lolobu. Ia, vakabula tiko vei taukei Lolobu, vei tamai Avu. Vakavinavinaka tiko ena vuku ni nomuni sema tale tiko ga mai. Sa qai talanoa na cauravou ka viavia gone yalewa oqo ena vuku ni nona gole yani me gade ki na koro. Na gone ya sa qai kaukauwa cake sara tiko ga mai vua na kena vagataki tiko qo na glue, na kena cerumi tiko na glue, e. Ena gauna kaukauwa sara tu yani kina na ceru glue qo, sa qai mani sa ratou qiri tiko mai na koro vua me, o koya me gade mada yani na koro. Sa mani tu sara na gone tagane qo, se na gone yalewa qo, mani gole cake sara me sa gole i nona koro mai Taveuni. Sa talanoa tiko o koya qo, meu sa na explain-taka sara tiko ga na ka e talanoataka tiko o koya. Gauna e yaco yani kina o koya, kamikamica sara tu ga e nona dau ceru glue. Sa yaco yani o koya i na koro. Sa qai raica ga o koya mai na koro ni ira mai, qai raica o koya mai na koro ni o ira mai kea se bera na ceru glue, e. Ia o koya sa bau matau toka yani o koya na ceru glue e Suva. Nona sa yaco yani o koya, me yaco yani o koya i Taveuni. Sa qai kila me miss-taka toka o koya, kevaka me a kauta tu beka ga mai vica na tini glue nona lako cake ya. Sa yaco yani o koya na koro, sa lai tikotiko, kila sa vaka lai boring tale na nona tiko. Sa qai raica o koya ena dua na gauna, ia o tamana e matai ena loma ni koro ya. Sa mani gole sara yani o koya, qai raica o koya ena vatavata ni vanua dau biu tu kina e yaya nei tamana na ituki kece qo. E tu tale tu ga kina e dua na kava glue, mataqali vata sara ga koya era dau ceruma tu o ira na gone era tu qo ena koro turaga. Sa mani kauta sara na o Rosi ni Lolobu qo ki na nona rumu, sa lai ceru glue toka o koya ena loma ni nona rumu. Ena gauna sara ga e sa vakila tu kina o koya, ia rau tiko i tuba ena nodratou vale i tuba, ena nodratou vale me qai vaporch tale tu mai, e. Tiko i tuba o tamana vata kei tinana. E dadabe tiko ena porch. Na kaukauwa ni nona ceru glue na Rosi ni Lolobu qo, sa yaco nona tirivu me sa tubu nona tirivu. Nona tirivu qo, nona sa kaukauwa ni nona tukuna o koya ni sa kaukauwa na nona ceru glue. Sa vaka me voqa mai vei koya na sere nei Celine Dion. Oya na I'm Alive. Qai vaka me sa rai yani vaqo o koya, me rai yani vaqo o koya e loma ni nodratou vale. Me sa raica tu o koya ni o koya sa tu yani daku ni stage ni vanua ni lagasere. Me sa raici ira na lewe ni vanua, oqo a tamana duri tu mai tuba. E rau veitalanoa tiko kei tinana, sa raici tamana yani o koya, sa nanuma o koya na kena irairai vei koya. Ni sa o ira na lewe ni vanua era sa oso tu mai tuba. Era sa vakarau vakarogoci koya me sa vakarau kacivaki mai. Turaga kei na marama, me sa kidavaki mada na noda dau lagasere nikua, me sa vamivaya o Celine Dion. O koya na nona levu ga ni nona ceru glue toka ga ena rumu ya, sa rai tu yani o koya, sa tirivutaka tu o koya na ka sa yaco tu mai tuba. kei na nodratou loma ni vale, na nodra veivosaki tiko ga o tinana kei tamana ni werewere tiko mai tuba. Sa lai cici vakatani vua na nona vakasama. Sa vakaikila o koya, qai tukuna o koya, sa qai vakaikidava ni o koya sa waraki sara tu ga vei ira na lewe ni vanua me sa lai rogo na domona. Na nona sa vakila o koya ni o koya sa tu ena loma ni concert ya. Sa biuta ga vakamalua i ra o koya na nona ena isulu e tara tiko. Sa qumia vakavinaka o koya na glue. Sa taubale. Nona taubale mai qo o koya me walk silina mai na loma ni nodratou vale. Me yaco sara ga mai na matanikatuba, mai na vanua dabe toka kina tinana, ra veitalanoa tiko kei tamana. Sa tukuna o koya na gauna qai yaco mai kina o koya na nodratou matanipotu ya, na matanikatuba ya. Sa rai ni vaqo o koya i tuba, sa raica o koya ni sa oso drigi tu na lewe i Taveuni. So ira na lewe ni vanua era sa mai namaki koya tu ena vuku ni nona lagasere. Ia na voqa ni sere ni Celine Dion e sa lako tu ga na nona mona. Same time ga na nona sa rai ga i na o koya me sa raici ira na lewe ni vanua, sa ra vakaraici koya cake tu mai, sa ra vakasausau tu mai. Sa ia cake kina o koya, "I'm alive." Nona "I'm alive" qo, tini glue i cake, glue wale tu a ka ni gusuna. Ena noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Na Botiboti ena Viti FM. Qai namaka mai na veitalanoa lasa eso ena 9 na kaloko ena veibogi kece sara. Moniti ki na Vakaraubuka. Na Botiboti ena Viti FM. E kamica qai kaci. Ia, sa da mai rogoca rawa tiko ena noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, e sega tale ni talanoa ucu mai durutaki, oqo na italanoa dina sara ga me baleti Rosi ni Lolobu. Na levu ga ni nona tirivutaka o koya ni sa raici o tamana ga dabe tiko e werewere tiko mai tuba. Raica na katuba leqa o koya, raica tamana ni toka mai tuba, tinana dabe toka na porch. Sa vaka e vakila o koya na nona, ni o koya e artist. Sa tu cake vakasauri o koya kei nona tini glue. Sa gole yani o koya me lai duri sara ga e matanikatuba. Me sa rai ni raici ira na lewe ni vanua ni vaqo. Me qai sa ra sau tiko mai vei koya, me ra sa vakavinavinaka tiko tu mai. Sa raica ga yani o koya, sa lesu tiko ga mai, sa lako tiko ga mai nona qavokavoka, na nona sere taleitaki. Qai ra kidacala ga o tinana vata kei tamana, sa lave cake o koya na ligana. "I'm alive." Nona "I'm alive" qo, glue wale tu na ka ni gusuna. Tini glue nei tamana, se taura vinaka toka ga i cake. Ni qai mai roqe kidacala o tamana ni sa lave cake toka na ligana. I'm alive. Ko nona I'm alive tu qo, ko a rau raici koya cake yani vaqo tinana na kedrau rairai. Ni rau sa raici koya cake tu yani qo, ni sa tara toka o koya na glue qo me sa qara vakadodonu tu, rau sa raici koya tu veivakababa rau tamana kei tinana. Sa glue wale tu na ka ni gusudra kece qo. Ia, sa da veivakabulataki mada na itokani da sema tiko mai na bogi vinaka nikua, Raiteli Naqilarau. Dou bula vinaka, dou bula vinaka, mai Nasesevia, e Nacala kei Nadi. Ratu Jone, ni bula vinaka, vakakina vei tinai Tubuna Matakibau, ni bula vinaka. Nanumi tiko ga yani kina qori mai Nasau, na koro Tubura, e na vuvale o Naiore. Kei Tabuarua, kei ira kece na lewe ni koro vuvale qori na Vunidrivi. Sega ni guilecava kina Sione mai Niusiladi. Raiteli Naqilarua. Ni bula vinaka, me nanumi yani kina Lasilevu. Dou sa nanumi tale tiko yani ena bogi edaidai. Usandi Kethi, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni Pani Baurara mai Ucia. Isa, bula vinaka naita. Me nanumi sema tale tiko mai qori mai Bagaraki mai Savusavu. Isa, sa vakanuinui vinaka tu yani, loloma tu yani vakabibi ena loma ni koro vakaturaga qori. Au sa lai butuka sara mai, dua na koro vinaka, koro totoka, na koro qori. Ena vuku ni gade au gole tiko kina vakacakacaka ena dua na gauna, e? Ia. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Lice. Ei, bula vinaka, me nanumi yani kina o Mister Naya, Maxine, o Chris kei Gibbs. Veinanumi tiko ga yani qori tinai Maxine, Daku School Compound. Dou sa nanumi tale tu yani kina ena bogi nikua. Simon Koroi, dou bula vinaka mai Valelevu. Peter Junior, dou bula vinaka mai Vunisea, vaka kina vei Vili Vunakosi, cola vinaka mataqali. Mai Ba, Triza Zara mai Navolau, isa bula vinaka tau, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni. Jane Suliano, e veinanumi tiko ga yani, Suliano kei na matavuvale qori Suliano, kei na matavuvale qori Tione. O ni sema tale toka ga mai qori, Anaseini Navakaroko. Dou bula vinaka, me nanumi na soso qo na vakayacori toka ga qori mai Sakoca. Minia Sivosi, o Mister Mika, Vilikesa kei turaga naita Sakaraia kei Mikaele Dreu. Dou sa nanumi tu yani ena bogi edaidai. Ei, Lautiki Victoria, sobo. O Mere Seini Nasira, ni bula vinaka. Lagilagi Tuiviani, sobo. Tau, sa loloma vakabibi sara tu yani, e. Anaseini Navakaroko, me nanumi yani kina Mili Cagi, Seini Mili, o Ruci, o Litia, o Vanisi, o Valeria, Melini, tinai Ru, Karalaini, kei Fina Cagi Waqali. Ena kei rau na bu o Keasi, kei Naibose Qolovou. Dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena wase ni gauna vinaka qo. Liku Kotobalavu, ni bula vinaka, nanumi sara tiko na sere vei ira na cauravou viavia gone yalewa. Sobo. Kakua ni dou vaqori. Sobi Karavaki, ni bula vinaka tau. Nanumi yani kina qori vei Miss Oni kei Miss Sobi. Tavua College Quarters, makapepa caka tiko ga qori, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau ena bogi nikua. Elisapeci Sau, ni bula vinaka. Ei, Sera, dou bula vinaka, bula vinaka. Dyed qori. Trizzy, Triz, me sa nanumi tu yani kina qori ki vei Matthew Matakivale. Lena Jotu, Naivua, Momo Mala, Saturu Arieta, vakabibi ga ki vei Vika Sadrau e Cobalt Avenue, dou sema tu mai kina ena bogi vinaka nikua. Vaka kina au vakabula Tatoni Veilagilagi tu vei yani, isa. Au sa rere. Nia Seru, e bula vinaka, au vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni, ia au na mate lele se Rusi Tumotu, ni bula vinaka mai Orchid, Fiji, yadra bogi tiko ga qo Rusi kei John. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi edaidai, Tai Seko ni bula vinaka, mai Soliyaga mai Beqa, dou sema tiko mai kina qori Inai Waikere, Tadulala, dou bula vinaka mai na TV Saivou Ra. Vei ira kece na Junior MYF kei vuvale, Wainibelu. Wainibeli, Sulu, Waikere, Jope, vuvale Naiala, mai Mataso kei nomu daulomani, Mesulame, e Vatuwaqa, dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Nemani Waka ni bula vinaka kemuni. Vakanuinui vinaka tale tu yani Sera Bogidrau, gone i kea. Me qai nanumi ga yani kina qori, oi nanuma tale ni dua na tavaya ni sucu. Elesi Tinai Tukana, na vale mataqali, Ace Dilong, bula vinaka mataqali. Vakakina vei Nemani Waka, dou sema tiko mai qori mai Naikabula, Koroipita, Lautoka. Vakabula tale tu yani qori vei Vilisi Vakacegu ni bula vinaka. Vakakina vei Ace Dilong. Sobo, sobo, e, sobe, sobe. Ei, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua, Nemani Waka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi edaidai. Vakakina vei Lela Lala Nabaravi ni bula vinaka. Bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina vei Lome, Sera, Ani, Olimiva, Sake, vakakina Dan kei Bu, Sawani, Naitasiri. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni mataqali ena bogi edaidai. Vakakina vei Nemai Tavanawai, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Vakakina vei Sala Kalokalo Ciri, ni bula vinaka tau mai Velovelo mai Lautoka, me nanumi ga kina Kula Ratu Isoa, veinanumi tiko ga mai o Sala ena bogi vinaka nikua, Ace Dilong, me nanumi yani kina ratou na tabana ni forestry, qaravi tavi tiko mai Lakeba Lau, Ilai Vakabua, kei ratou na nona itokani, e, Seruai, Tina Iakosita ni bula vinaka. Mai Waibasaga, dou sema tiko mai kina qori Nemani Waka, mai Naikabula Koropita, e, Koroipita, dou bula vinaka. Vakakina vei Helen Turner, bula, bula vinaka tau, me qai nanumi yani kina qori qaravi tavi tiko mai Voivoi Legalega mai Nadi. Joshua Lagi, ni bula vinaka tau, nanumi tani kina qori o Sere Amania, Semi Pate kei Ula, dou bula vinaka, e. Sa vakanuinui vinaka tani tamani Korovou, dou bula vinaka. Nanumi yani, veinanumi tiko yani qori vuvale Ratu Moce Vakaca, mai Matuku, mai Naiatu Lau. Ana Vuete, bula vinaka. Sa donu. Vei kemuni na gadreva mo ni, me na qai, o ni nanumi tu yani ena bogi nikua. Sema mai ena Messenger ni Viti FM, vakauta mai kina nomu veinanumi ena gauna sara qo. Daru mai veitokani tu yani kina me yacova na 12. Daru na veinanumi tu yani me yacova na bogi. E, Sherry Cudra, nanumi tu yani kina qori na Vilawa. Me nanumi yani vei kemudou ga na varogo tiko mai qori, o Taidrau, Tinai, Sainiana. Vakakina, vakabibi ga vei Tomasi Lawrence, yadra bogi tiko ga qori ena Lion One Limited. Ena bogi nikua. Morisi Tamai Maciu, drau bula vinaka taciqu. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Nanumi ga kina Tinai Maciu, Tamai Ene, Petero kei Eneriko. Ena Sele mai Waidina. Dou sa bula vinaka taciqu. Loloma bibi yani vale. Nemai Tavanawai, dou bula vinaka mai Labasa, tau vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vakakina vei Anaseni, Navakaroko. Veinanumi yani kina o Tuks Veikila, JV Nax, Seirusi Rokotuva, Pauliasi Josefa, Tomasi Banks, vakakina vei Navakaroko kei Tamai Lewa, Brother Koro, vakabibi ga vei Rupeni Koro kei Tamai Vina. Dou bula vinaka. E, Idi, Kasilia, bula vinaka tau. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi edaidai. Vakabula tale tu ga yani vei Trizzy T's. So se yaqona caka tiko ga qori, voleka sara tiko me sa saqa na wai ni yaqona. Varogo toka mai qori mai Corbett Avenue ena bogi vinaka nikua. Ditoga, ni bula vinaka. Isa, mai, dou sema tiko mai qori mai Vatutu, na koro Vatutu, mai Nawaka, mai Nadi. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Nancy Kuribau, dou bula vinaka, nanumi tiko yani vuvale mai Wainawaqa, Waidina, veinanumi tiko yani qori Nausori. Ni bula saka, ni bula saka, o, ni gole saka mai, ni gole saka mai. Sa vakanuinui vinaka saka tu yani, sa rauta me kamikamica saka tiko na draki mai na Muaira. Anaseni Navakaroko, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Tukana Uma, ni sa nanumi tu yani vakabibi. Oi, sa tiko tale mai Honolulu mai Hawaii ena gauna oqo. Isa le sa biu tu na vuvale. Sa vakatagataga sa mai na nomuni gole. Sereana Lewakini, isa nanumi tu yani kina na matavuvale na Bai Culacula na Waqabena mai Naitasiri. Ni ce naita me qai nanumi yani kina qori lewe ni koro qori mai Wailotua, Nabadua. Na mataqali na Nabilia, na vuvale na Suvei, Naika, Weti, Bau, kei Sela Itinai, o Lice e Labasa, veinanumi tiko yani ena bogi edaidai. Sa na cava tale toka ga eke na noda program oqo ni na Botiboti.